Bon tardi bon tardi radio escuchanan di Bos di Boneiru. Nos ta awe den nos programa di deporte manera semper cu boso a acostuma cune di djaluna pa djabierne caminda nos ta trece bo informacionnan di deporte tanto local y tambe como internacional. Awe ta un bon siman pa tur hende. Bo resconda? Bo bo ta eysi? Amo bo ta tur na pechi di New York Yankees. No verwacht cu lo bo bin cu un pechi cu Paris Saint Germain riba dje. Cu tur esey nan no, mi ta ke di no, la mi dal mi New York Yankees. Dicon? Ke bay? New York Yankees a gana? Como bo dale? Fanatico New York Yankees bo ta? Tampoco? No, bo no, pero e pecha ke da bo e heavy si. Un saludo pa Feliciano Piloto tambe pa Erika Mercera semper bay incansabel tambe na tur nos oyentesnan televidentesnan cu ta sigui nos riba tur e plataformanan cu Bos y Boneiru ta ofrece bo caminda bo por Mira nos i tambe skucha nos. Ora bo ta skucha, ta mes kos ku bo ta mira, i ora bo ta mira, ta mesun kos ku bo ta skucha, pasobra nos no tin nada di skonde pa niun hende, pasobra nos no ta pretendé di ta number un, nos no ta pretendé di ta number dos, ni tampoko nos no ta pretendé ku nos ta number tres. Djis fisa kara wak den e pantaya, ata ta nos mes. Ai ai ai, nos stationnan, un tremendo siman pa tur hende. Interesante den fin di siman tabata e deportenan ku tabata tin diferente kaminda, ta tin deportenan kaminda pone hendenan yora, deporte kaminda hendenan tabata kontentu, deporte e e tragedia tambe tabata tin den deporte tambe internashonal. Jammer, nos ta trese tur esakinan pa bo tambe awe. Pero nos ta bai ranka sali. Nos tin ku bisa bo ku den fin di siman nos haña un komunikado di nos hendenan di Rincon Vest. Nos a sali ku e e resultado di e e weganan, e finalnan ku tabata tin di Rincon Vest den futbòl di sinkuenta plus tambe 35 plus. Tabata e komunikado aki ta bisa lo siguiente, SV Rincon Vest kier a partisipá ku Djasabra, 31 di mei 2025, e torneo di futbòl pa ekiponan di 35 plus i tambe 50 plus a finalisá na vèlt pariba di den Rincon. Resultado di e partidonan tabata lo siguiente, promé wega ku a bai entre e tabata wega di semifinal di 35 plus a bai entre Terra Blanku i La Fama i tabata Terra Blanku ku a gana di La Fama ku skor di E partido a bai empatá promé unu unu i despues na pinalti e ekipo di Terra Blanku a gana di La Fama ku skor di 4-3. E siguiente semifinal ku tabata tabata tin di 35 plus tabata Playa Vets ku a enfrentá Arriba Peru tabata Sin duda ekipo di Playa Vest ku ta suta bati e ekipo di Arriba Peru ku skor di 6-1. E weganan a sigui, esei tabata e weganan di semifinal i despues di un ratu tabata tin e prome final di e anochi ei ku tabata di e 50 plusnan ku a bai entre Arriba Peru i tambe Tera Blanco. Arriba Peru a representa La Fama di 50 plus. Den e kategoria di 50 plus mirando ku La Fama no tabata por a hunga e final i nan a duna Ariba Peru e oportunidat pa hunga e final kontra di Tera Blanku. I tabata e ekipo di Tera Blanku ku a titulá kampion dor di gana di Ariba Peru ku skor di 2-1. Despues tabata tin otro un gran final di e 35 plusnan. Tabata Tera Blanku ku a enfrentá Playa Vets. Playa Vets no ta hasi wega Playa Vets, un selekshon di Boneiru di 35 plusnan tin kompleto e ekipo di Playa Vets ta na sa di gana di Tera Blanku den e gran final di 35 plus ku skor di 4-0. Ta Paris Saint Germain mes hom. Playa Vest aki ta ori. No, 4-0 na dal Tera Blanku den e final di 35 plus. Esei a resulta ku den komo kampion tabata di 50 plus, ora bon di 50 plus, Tera Blanku. Eigenlijk Tera Blanku 50 plus no. Tin un par di hungador ku ta hunga den dje ku tin 50 aña ku tabata ta hunga den Playa Vest. Nan a reforsá Tera Blanku òf nan ta hungando den Tera Blanku. Pa ratu kaba nan a reforsá òf nan ta nan ta hungando 50 plus pa Tera Blanku. Nan a titulá kampion di e torneo di 50 plus gan den e parti di 50 plus i e supkampion tabata Ariba Peru ka bira supkampion i e kampion di 35 plus tabata Playa Vets ku a titulá kampion i naturalmente Tera Blanku a keda na di dos lugá. Esei tabata e torneo en konekshon rumbo pa 20 aña e ekipo veterano di SV Real of Rincon Vets. Rincon Vets. SV Rincon Vets kier a gradisí sponsornan ku a yuda den ekipo aki. Nos ta menshoná nòmber di nan kaminda ku no por dal un pitu. Un di nan ta FFB. E tin maki bai, no? Sea, FFB tin maki bai. Indebon, Indebon tambe tin maki bai, no? Indebon tambe tin maki bai. Sí, Indebon tambe tin maki bai. Tur ekiponan di 35 plus tambe tin maki bai i tambe esunnan di 50 plus tambe nos tin ku bisa. Nan ta gradisí tur e eseinan. E rèfrinan tambe ku a duna nan parti prensa, a claro nos ta ta tey, nos a cubri e e e e parti aki den nos programanan di deporte ke men nos tambe nos ta den no, no con palabra nos ta den y tur cu a yuda pa e torneo tabata ta un exito. Un danki na tur e fanaticonan di futbol cu tabata tey. Aba bay Boris? No, bon bai, ami si a bai. Ma bai, no bin bai wak e finalnan, pero nos a partisipá, nos a ta tei, nos a wak un par di wega si durante di e torneo. SV Rincon Vets kier a kier a pidi tur hende pa keda pendiente pa mas torneo, paso bala lo sigui lora rumbo pa 20 aniversario di SV Rincon Vets. Un danki na hendenan di Rincon Vets pa nan komunikado. Nos a tresele pa bosan y un pabien na tur ekiponan di tanto 35 plus y tambe 50 plus cu a cay den premio. Esey ta di parti di Rincon Vets. Nos ta sigui, nos a haña otro, ey, nos a haña skema di buelta di seis, playoff di seis, ta ki mas tin di caya seis, hanchi di seis. Di ki tin? Ki mas tin? Labadó di seis. Ki mas tin? Ki mas? Kon nos tin ku yama e kos aki? Playoff? Ah, na tur ei nan ta bisa, ya, nan ta dun'el tur sort di nòmber. Hanchi, Roy, ki e di seis di parti di FFB. Kampionato òf e parti di FFB ei, e buèlta di seis, ta bai ranka sali djabièrnè awor manera boso sa. E parti la nos spera ku awor aki tur kos ta na sero rumannan. Den playoff di seis tur hende tur ekipo ta na sero. Anto nan ta bai hunga kada ekipo ta bai hunga sinku wega pa saka e kuater ekiponan ku ta bai pa e siguiente ròndu ku ta playoff di kuater, kaya kuater, roi di kuater, hanchi di kuater, kon ku bo ke bo yam'é. FFB su campeonato ta den full swing. Awor aki ke parti di playoff. Anto e weganan ta cuminsa djabierne awor shownan. Djabierne awor e weganan di playoff ta cuminsa. Entre prome wega ta bay entre e ekipo di nos mira e ta bay entre e ekipo di Independiente ta bay enfrenta Ekipo di Real Rincon. Real Rincon a kaba e kampeonato, nan a bira kampeon di kampeonato regular. Ya nan tin un skalchi kaba ei, un premio kaba ei. Nan ta bai topa Independiente ku a kaba na di seis lugá riba e tabla di posishon. E wega ta kuminsá ocho or di anochi aya na Rincon den nos úniko stadion internashonal ku ta Antonio Trinidad. I mesora tambe nos bisa bo ku ora ku e weganan kuminsá djabièrnè, djadumingu, pasobra e weganan ki ta programá djabièrnè, djadumingu, djarason, manera semper nos a kustumá ku futbòl na Boneiru pa historia kaba ku e dianan di futbòl ta riba djabièrnè, djadumingu, djarason. Of djarason, djadumingu, djabièrnè, kon ku bo ke bo but'é, e weganan ta bai drei. I djadumingu, eh eh, djadumingu ta e dos viktorianan ta bai to, e vei di viktorianan ta topa otro djadumingu dia ocho, noté riba bo kalènder ei, ya bo sa. Kòrda bon, bai wak e weganan, pasobra awor ku e weganan ta bira sumamente interesante, òf no, Boris? E weganan ta bai bira sumamente interesante, no? Den den buelta di seis aki tur tim ta train bon, nos a pasa mira tur lus di tur e terenonan ta sendé, sendé sendé ke men di mayoria dje hungadornan ku ta hunga den e timnan ku a klasifiká tur ta na tereno en konekshon ku buelta di seis. Vitesse ta topa Vespo dia djadumingu dia ocho di yüni nan ta hunga shetor djanochi den stadion Antonio Trinidad. Tur e weganan ta na Rincon shona pasobra ta úniko stadion ku nos tin. Ta úniko stadion ku nos tin ta na Rincon e ta keda. Asina ei. Asina e weganan ta sigui dia diesun di yüni. Keme bo por bo por not'é riba bo kalènder. E weganan tur ta djarason, djabièrnè, djadumingu. Wèl, kuminsá for di djabièrnè awor i nos ta bai den sekuensia di djabièrnè, djadumingu, djarason, djabièrnè, djadumingu, djarason. Asina e weganan ta sigui bai te ora ku nos kaba ku e buèlta di seis. Di FFB. E wega e di prome tres weganan, nos a bisa bo Real Rincon Independiente, Vespo kontra Vitesse, anto bo tin Flamingo, te ei ta dia diesun, djarason dia diesun, Flamingo kontra Uruguay, asina e weganan ta hinka den otro. Shownan, esei ta di parti di FFB, manera nos a bisa bo tambe, FFB ta den full swing tambe ku nan selekshon di U diesinku ku tin ku prepará, tantu di tin selekshon di damas tambe ku tambe ta den preparashonnan pa nan hunga nan weganan internashonal pa loke ta Concacaf. Nos sigui wak ki nos tin, nos pasa over. Interesante hon. Prome bia den historia di Paris Saint Germain, nos bai internacional un rato cu futbol. Prome bia den historia Paris Saint Germain den un final, nan a hunga nan di dos final den henter nan trayectoria, bia pasa nan a logra yega final, segun mi ta cu Bayern Munich no? Si, cu Bayern Munich. Ora cu ta tin Neymar den e gran final ey nan no a logra bira campeon. Mi no a perde di cu Bayern Munich un score di uno cero si mi no ta era e wega ey. Anto ayera, ayera ta tin, no ayera no djasabra no, djasabra ta tin e gran final di Champions League Paris Saint Germain cabeza pa encabeza pa Dembele. Dembélé den Barcelona ta poko bo ta ta tende di dje, ratu ratu e ta hunga e ta ta lesioná, tur eseinan. El a bai Paris Saint-Germain, un kambio kaminda ku no tabata tin niun dje astronan den Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain a purba ku Cavani. Laga nos kuminsá fe, nos kuminsá mas promé. Pasobra ta kòrda tempu di JJ Okocha. JJ Okocha no hasi nan kampion. Nan ta tin un brasileño ku ta yama Rey. Rey tampoko no hasi nan kampion. Nan tabata tin Di Maria, no hasi nan kampion. Nan tabata tin Cavani, no hasi nan kampion. Nan tabata tin, ta kende esun di Suiza ei? Ibrahimovic, nan por a bira kampion. Nan ta tin Neymar, nan no a bira kampion. Nan ta a buska Messi, nan no a bira kampion. Hey, tabata tin Ronaldinho tambe se keda, nan no a bira kampion. E e, ken mas ta tin? Mbappe, te na ultimo tampoko nan no a bira kampion. Kua mas ta tin? Sergio Ramos a bai, nan no a bira kampion. Dembele a bin. Dembélé, huntu ku e otro muchayònnan ku nos no konosé den futbòl, ku no ta masha konosí den futbòl, a hasi Paris Saint-Germain kampion pa promé bia den historia despues di a gana un skor abrumador, suta na suta, Inter Milan na wèrki. Inter práktikamente no ta riba tereno mes. Ningun manera. Awel, un di e teamnan den e e secuencianan nobo aki, den e e formato nobo di Champions League aki, si mi no ta erra Paris Saint-Germain a sali den, no no a clasifica como un dje number ochonan. Ta check kiko y pa mi, ta berdad? Nan no a klasifiká komo number ocho. Nan no ta ta den e ochonan ku a klasifiká. Nan tabata ta den e otro ròndu di dieseis kaminda nan a klasifiká segun mi. Riba e tabla di posishon Boris ta chèk e koi pa nos un bes i ke e ta bisa nos. I wèl nan a titulá kampion di Champions League. Esei ta pa bo mira no. Un Liverpool ku a sali bati tur tim, Paris Saint Germain a saki afó no. Un Arsenal. Ta ken a saka afó? Arsenal ta Paris Saint-Germain a saka Arsenal afó? Tambe no? Anto e otro un team, Italia? Ai, con tal nan a saka nan afó. Ken mas nan a saka afó? Awel shownan con tal, Paris Saint-Germain a titula campeon pa prome bia den historia di Champions League. Foi tempo cu nan a lanta e team aki. E team aki tin masha aña, segun mi ta den añanan setenta. Ata ochenta, Paris Saint-Germain a hay un doño magnate ta lanta un team yam'é Paris Saint-Germain. Anto awor aki nan a bin titulá kampion despues di hopi bia, òf no? Bo tin algu ei? No tin nada ainda, nos ta sigui. Otro kos, algu grandi ku a sosodé, esaki ta na Hulanda tambe, ta den parti di futbòl, tabata Telstar. Ta promové despues di 47 aña ta bek den Eredivisie na despues di a gana Willem II ku skor di 3-1. Den e promé wega nan a empatá ku Willem II. Ayera den e di dos wega di ida i buelta Telstar, Telstar segun mi, mi no sa hendenan ku konosé historia di futbòl ama lanta tende ku Yoy Santiago a hunga den Telstar. Ta bèrdat e kos e hendenan ku ku konosé futbòl di ántes na e añanan setenta, ochenta, kuminsamentu di ochenta nei, segun mi Yoy Santiago a hunga den Telstar. Den temporadanan ei. Kon tal, Telstar ta den Eredivisie awor. Tur hende tabata kontentu di nan alma den e weganan ku nan hunga kontra Den Bosch ku Gremio. Santa Clara esei aya nan tambe ta den pelea. Anto formal despues di a gana Den Bosch hendenan di Den Bosch hasi masha mahos mes aya na Hulanda. Telstar a sigui riba nan ruta. Den e ekipo di Telstar tin dos yu di Kòrsou ta hunga den, entre otro e kiper di suplente Di selekshon di Kòrsou tambe ta move den Telstar. E nos a ripará ku ayer e tabata riba banki pa ekipo di Telstar i tin e otro hungador, un otro hungador yu Kòrsou tambe ku ta move den Telstar. Un pabien na tur e fanátikonan di Telstar ku ta biba na nos islanan di Antias. Asina, nos wak ku aki rato na e por ta Ibis e Rose. Ata, sorry hom. Nos ke manda un pronto rekuperashon tambe pa Ibis e Rose. E ta sufriendo un tiki kibrante di salú asina. Nos ke manda un pronto recuperacion pa Ibis Rose. Ibis Rose bo mes sa dal e stropi calbas, dal un stropi di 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 sentebibu, dal un stropi di dal un tiki juice apelsino. Tur e ta yuda. Juice apelsina natural si no, e fruta mes of come mes e ta yuda drecha e kita e grip ku ta molestiá Ibis Rose dianan aki. Asina ei. Esei ta na Hulanda. Nos pasa pa beisbòl di Grandes Liga. Den beisbòl di Grandes Liga nos krioyonan, e muchanan krioyo ku ta move den den beisbòl di Grandes Liga ta wak kon a bai ku nan e dianan aki. Dianan aki nos tin ku na Atlanta den fin di siman pa Cayenne Rafaela el a kombiná pa bai di 14 den e su tres weganan pa Boston Red Sox. Su bate a zona bon den su lastu shete weganan i awor e tin un e tin un promedio di 3.33 den e periodo aki. Su promedio e temporada aki ta awor 2.39 ku tres horon i 20 kareda empuhá. Anto otro hungador mas tambe ku ta move den Atlanta Brave ta Uzain Ozzie Albies. Di Atlanta Braves ayer den siman a bai di dies uno den e fin di siman. Su racha di weganan sigui ta di bati hit a bira 14 wega sigui ke ta bati hit. Djabièrnè su promedio awor aki ta dos 35 ku seis home run i 22 yamada no i 22 kareda empuhá. Anto nos otro hungadornan tambe Sander Bogaerts Di San Diego Padres, Sander den fin di siman a bai di nuebe un ku un kareda anotá. Den e último shete weganan e shortstop Rubiano tin un promedio di tres 20 ku un home run i tres kareda empuhá. Sander su promedio ta dos 42 ku tres horon, 11 base robá i 21 kareda empuhá. Kenley Jansen Di Los Angeles Angel, Kenley a tira un wega su so den fin di siman. Esaki tabata djabièrnè ora el a tira un entrada, permití un hit i un kareda miéntras el a regalá dos base por bola. Su efektividat a subi bira awor di sinku 11 ku 11 wega salbá. Esei ta e nos konosínan antiano, krioyonan ku ta move den Beisbòl di Grandes Liga. Awor nos a bisa bo di Bodak ku ta hunga den Telstar. E otro hungador yu di Kòrsou tambe ku ta move den Telstar ta Noslin. Esei ta e otro hungador ku ta move den Telstar. Otro informashon ku nos por kompartí ku bo, Dembélé nombrá mihó futbolista di temporada di UEFA. He he, kidau ku balon di oro shonnan. Kidau ku balon di oro. Dembélé kisas ta bira e persona ku por pasa diatras bin kita e balon di oro for di hungadornan manera Rafinha, Yamil Yamal di Barcelona, ta kua mas tin ku nan ta premirá ku por ora bai ku e balon di Mbappe, ayayay Dembélé! Ousmane Dembélé di Paris Saint-Germain a keda skohé pa UEFA komo e mihó hungador di temporada 2024, 2025. Djasabra último e delantero franses di 28 aña di edat a gana su promé trofeo di Champions League ora ku su ekipo Paris Saint-Germain a bai ku e viktoria di si ku nada kontra Internacional na Munich. Ta bèrdat nos tin yamada? Yamada felis atardi bo ta den aire. Randy un felis atardi. Bon tardi. I tambe na e bon e bon fanaticonan di futbol un felis atardi Randy. I mi ker a manda bon mi ker a manda un un saludo pa tur esnan ku a yama mi i desea mi pronto recuperacion. I asta nan a prepará, nan di nan ta prepará pa trese sierto remedionan pa yuda mi, pa kita e ferkòt ku mi tin. Bo mi tin, mi ta yama nan danki, danki pa bosonan, pa bosonan amor anto ku bosonan tin pa mi, ku bosonan ta sali ora mi ta malu. Randy tende bo sa un kos si ku ta e e kos aki e ta kansa mi. Bo sa kiko riba e skema di esnan ku e ekiponan kòrda bon mi ta menta nòmber pa mi no wòrdu akusá. Randy tende e mi kita sinku ota seis ekipo ta bin hunga e kampeonato di FFB. Sinku ekipo. E sinku ekipo. Awor e kuaternan no tin ku ben hunga kontra otro, anto un di e ekiponan ta para warda kua di nan ta sali mior. Anto mi ta haña ke kos ei no ta bon. Mi ta haña ku tur ekipo mester hunga kontra otro. Ibi, Yega Ibi, final. Ibi, Ta ekiponan a aprobá esei, Kopa FFB, anto mi ta kere si e no ta bon, ta ekiponan mester bai den reunion general, anto bisa kon nan lo ke hunga Kopa FFB. Oh, danki, danki. Ya, mi ta respetá nan opinion, pero esei ta un desishon di mi. Bo komprendé mi ta ke, pero mi ta haña si ku ekiponan mester laga tur ekiponan hunga kontra otro no. Anto esun ku ta bon, anto e dosnan ku ta mior laga nan bai hunga final. Bo komprendé esei ta mi pensamentu, si mi ta robes kualker. No, Ibi, bo no ta robes, bo pensamentu tambe ta konta, pero atrobe ta e ekiponan ta di ta aprobá e manera ku FFB Of e komishon ku ta drai kampionato ta presentá riba un mes. Korekto, pero tin sierto kosnan tambe. Tin ekiponan tambe ku a manda un protesta den. Te hasta awe mi no a tende nada mas de protest. Awor mi ke pa bo splika mi dikon, Randy. Ta kiko a pasa? Ni sikiera pa bin bisa mi, bisa no ami, pero e bon fanatikonan di futbòl. Anto e kos aki tambe mi ta haña, Randy, manera ku a sosodé un aksidente den futbòl. E wega falta 30 minüt pa e wega terminá. Anto ta un wega hopi interesante. Bo a comprende? Awor mi ta bisa, nan no a haci e refo nada. Awor mi ta bisa asina ki dicon e refo ta para e wega. Ibi, nos ta papia riba esey. Bonto, Ok, pero. te ki rato. Ibi, nos ta kla pa cuminsa buelta di seis. E parti di e wega ey, mi tin cu bisa bo asina ki. E hendenan di Estrella manda un carta. Kaminda ku nan a pidi nan diskulpa, nan no ta aprobá loke ku a sosodé. Komishon òf huntu ku FFB a disidí ku e wega a kaba, e skor a keda na fabor di Independiente. Anto Estrella no a hasi ningun apelashon, nada riba e wega ei. Nan a tum'ele asina suave. Anto e wega bai asin'ei, desishon a kai, nan ta hunga buelta di, nan ta hunga Kopa FFB, anto Independiente ta hunga den buelta di seis. Esei a sosodé, mi ta kere tabata un manera pa Estrella demostrá tambe ku nan ta kontra violensia. Kontra komportashon, laga nos pone komportashon di hungadornan kontra di rèfri i esei a sosodé. I nan ta kla pa sigui prepará pa e próksimo kampionato pa nan bai bin mas mion den kampionato. Nos a skucha e na e kapitan di Estrella den e programa aki huntu ku Rey. El a maña el a papia na un nivel hopi altu, el a trese punto tantu di parti di e árbitonan ku no ta bon, i tambe di e parti di hungadornan tambe ku no ta bon i tambe e parti di FFB tambe ku mester ku ta karga e responsabilidat den e kaso aki Luti Balentin kiko ku sosode ku futbòl organisá na Boneiru e verantwoordelijk ta Luti Balentin esei mi por bisa nos a haña. Un ta bèrdat ku Joy Sentiago, Errold Joy Sentiago, a hunga den Telstar. Esaki ta na diesnuebe ochenta i un sigur Joy tabata forma parti di Telstar. Nos ta mira esei na 81 el a sosodé Telstar kontra nos haña tambe Telstar e temporada di riba un 29 di novèmber na Cambuur nan hunga kontra Cambuur Leeuwarden e tempu ei Errold Sentiago tabata ta esun ku a skor e gol pa Telstar. Awor nos no sa den ki divishon esei ta, segundo divishon tabata ta e tempu ei, no despues di 47 aña, despues di 47 aña, nos ta na aña 2025 ki ta 47 ruman ta kai por ta ta net den temporada ku Joy a hunga den Telstar. Ami mes tin 50 aña aki, ke men Despues di 47 aña, ami tin 54 aña, mi a den 40, den añanan 70 nei, kon por laga si, den añanan 70, manera mi a bisa bo nei, Joy a score un gol ei, el a score mas tambe, pasobra Joy kita ta score gol tur kaminda ke bai, el a bai tur kaminda ke ta ta, el a score gol, tremendo goleador Boneiru tabata tin e temporada ei. Un saludo pa famia Sentiago, Kòrda tempu di Rutzel Sentiago. Tur e rumannan Sentiago ta move bon, hom. Nos sigui wak aki. Nos tin otro otro informacion cu a drenta cerca nos aki. Esaki ta bisa lo siguiente, nos campeonnan di U diesinku, U diesshete y mas den windsurf cu a destaca na High Winds ta yega cu e avion di Setair mañan djamas 12, mitari 11 di mainta, si por ta ei mañan na airport pa por cubri esaki. Esaki nos a yele di parti di Indebon cu hende muchanan cu a haci bon trabou ei. Nos a mira par di nomber ei masha interesante mes. Nan ta yega mañan esunnan cu ke bay ricibi e windsurfistanan aki mañan mitar di diesun di mainta nan ta yega. Manera boso ta corda den pasado na Tati Frans, Tonky Frans, kico? Giovanni Tilman, hombre muchanan ki ta core windsurf mucha asina hom. Nan a bai kore den un lago man di Merka nei buta drama. No ta tin kamin di pone hende na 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 aeropuerto e aña ei. Of no Piskechi? Saludo pa Elvis Martinez alias Piskechi. Hombre den e tempu nei ta nan ta ta dirigi E muchanan aki den gran forma, Elvis, Piskechi, Patun, bo ta tin, ta kende miho, Lisha Martinez, nan tur e nan ta pionero, nan ta den windsurf, tantu den e parti di freestyle, pasobra e temporada di Bonaire a kuminsá konosé freestyle tambe, òf a kuminsá familiarisá ku freestyle, pasobra promé ta ta Patunnan ki ta bai olimpiada, bai kore. Nan tia esaki nan ta kore tur hende den laman. Kara ketu ta bula nan ta bula riba laman e tempu ei. Anto despues a bin temporada di Tonky ku Tati nan aki den e parti di freestyle tambe. Ku tambe a marka historia ku a pone Boneiru riba mapa internashonal. Of no Elvis Martinez? Tin ora ta bon pa nos ban bek den tempu nan i invita Elvis Martinez nan aki bin den nos programa pa nos kombersa. Nos por traha un programa, nos ta yama e programa Boris. Ten nos ten. Anto bo ta trece un Elvis Martinez, bo ta trece di parti futbol, bo ta trece un un Joy of bo por trece un Rudsel Santiago cu a cologa su zapatonan na pali luz, bo ta trece un mira aki, architecto, emperador Edsel Mercera, bo sa no Edsel Mercera, homber tremendo rechtsbuiten no. Barra ketu, ken mas ta tin? Nos por trece, nos a mira, ta cu einan den Goyito Winklaar nan, ke tur nos por mira trece nan den nos programa. Nos yama e programa Ten Nos Ten. Nechi Wijman nan, kila nan bin papia, ten nan ten, ken mas? Den otro deportenan, ken nos por haña den otro deportenan di, di manera di volleyball, e e shownan volleyball hombo. Volleyball mester di directiva nobo. Volleyball mester di directiva nobo pasobra esunnan actual a entrega nan retiro. Aya banda nan di no, nan a sali na careda pero de comunicado ta bisa cu ta entrega nan a entrega nan retiro despues di por lo menos e ultimo añanan nan a bin ta haci bon trabou pa volleyball na Boneiru. Anto awor cu nan a cabe haci bon trabou nan a entrega nan carta di retiro. Ke men aktualmente Bovobo no tin direktiva. Ekiponan lanta riba, forma un direktiva mesora pa nos pone kampeonato di vòlibòl bèk na Boneiru pa nos mira paso no tin organisador, no tin direktiva den Bovobo na e momentunan aki. Herman di, Ya bosnan sa, nos ta bin bek riba e parti di bovobo aki, pasobra e kos aki ta masha interesante. Un di e timnan, Teofolo, Teofolo, Blaster, ta kua mas ta tin? Tur ekiponan di volleyball ku tabata ta, nos komprende nan ta royer, no? Awor ke, awor ke mi sa ku nan por bin bek, pasobra tin direktiva pa kita e royer i fenan ku kuné. Ta kon? Pasobra komprende e timnan tur ta royer ei. Wel, nos tin ku bin bek riba e parti di volleyball tambe ku a a muri un morto silensioso. Nan tin seguro di intiero? Ha, bo. Shona, nos ke sa, nos ke sa ki ta bai pasa ku volleyball awor ku no tin direktiva di volleyball aki na Boneiru. Nos wak kiko mas nos por kompartí ku bosnan. Nos tin otro informashon. Selekshon di Kòrsou tambe preparando duru. pa nan kompromiso. Tende aki, boso anda sa, un empate pa selekshon di Kòrsou, un empate so, nan ta bai enfrentá Sint Lucia. Un empate pa selekshon di Kòrsou ta dia seis nan ta hunga. Un empate ta sufisiente pa Kòrsou pasa pa e siguiente ròndu. Anto e siguiente ròndu ta e ròndu kaminda nan ta buta kuater tim den un pool. Anto en e seis poolnan, seis pool ta bai tin òf ta tres pool di kuaternan ku ta bai tuma lugá, fe djeinan esunnan ku gana den e pool ei ta klasifiká direktamente pa mundial di otro aña. Anto, ke chèns ta ku ora bo sali e mihó number dos Tambe ainda bo por hunga e dos mihó number dosnan di e poolnan, e gruponan den e siguiente rondo tin chèns pa klasifiká pa mundial despues ku nan hunga e weganan di repechahe. Ke men Kòrsou mas serka pa yega mundial 2026. Ke men ora mi konta bon, Kòrsou tin e wega aki pa hunga. Un empate, anto ku seis wega mas pa hunga, depende kon nan gana e weganan ei, òf mihor nos bisa si nan gana shete wega awor aki, shete wega, Kòrsou ta den mundial. Shete wega nan mester gana òf no, òf sinku wega, por ta, depende, depende. Kos ta pinta grandi pa nos hermana isla Kòrsou den mundial. Nos ta yegando na e parti final di nos programa awe, un tiki variá awe, manera semper nos ta kon. E e, pa mi terminá e parti aki ta nada pa Boneiru den e dos kopanan ABCS ku a tuma lugá den e fin di di último dianan fin di siman, ni na Kòrsou ni na Boneiru. No, ni na Sint Maarten, Boneiru no a logra nada den e kategoria di 50 plus i ta be den softball aya na Kòrsou. Nos ta keda te aki, nos ta yama boso un danki prome prome ku mi sera, prome ku mi sera. No papia di un algu, boso tabata sa ku ta tin un tragedia ku a sosodé ku un bus aya na Nigeria kaminda 21 deportista di e pais a fayesé den un aksidente di bus. Mañana nos ta bin ku mas informashon di esei. Te mañana ku Dios ke eshonan. Rocargo Services Boneiru situá riba Kaya Industria number 12. Nan number di telefòn ta 717 6502. Nan ta yuda bo trese bo karganan for di paisnan di pafó dirèkt te na Boneiru. Bo no tin nodi warda ku e karga tin ku pasa na otro pais promé ku e yega Boneiru. Tuma kontakto ku hendenan di Rocargo Services Boneiru. Ora bo na number telefòn ta 717 6502 situá riba Kaya Industria 12 pa atendé ku bo karganan for di eksterior. Obersi Group Boneiru situá riba Kaya Grandi djis pegá ku nos riba e hanchi aki mes pegá ku nos na number 72 Kaya Grandi 72 einan bo ta haña Obersi Group. Nan number telefòn ta 717 8741. Nan tambe ta ofresé bo tur tipo di kopia. Tambe si bo kier traha kualke potret riba Avir, mi ta kere riba Adri tambe bo buta bo potretnan i tambe vergroot bo mapanan di kas, bo proyektonan ku bo tin, nan ta plastifiseer tambe bo mapanan di kas pa nan keda nechi nechi komo rekuerdo ku bo tin i nan tin diferente kosnan ku abo mester nan ta hasiele pa bo na Obersi Group. Bishita nan na Kaya Grandi 72. Bo kier bai ku fakansi i sinti bo sigur ku niun ladron no por drenta bo kas òf negoshi? Yama Marisol òf Benito na number di telefòn 717 8125 pa por duna bo un bon servisio i na un preis di baka flaku. Kòrda bon ku Benito Dirks na kabes. Nada nada no por bay robes, ey ta di Special Security Service Boneiru. Punta Blanco Chicken Farm, Punta Blanco Chicken Farm tin galiña crioyo crioyo manera semper, tres galiña crioyo pa solamente dies. dòler. Yama nan, yama Win. Ta yam'ele Win Webu tambe. Bo ta yam'ele na numero di telefòn shete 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 sinkuenta diesdos i bo ta drenta bo outo sali kore bai Punta Blanco Chicken Farm pa asina bai buska bo tres galiñanan ku bo buska. Bo buska, mi sa tres, bo buska tres, bo buska seis, bo buska nuebe, pero mantené e sekuensia di tres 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 tres, bo ta haña nan pa dies dòler so so So, esei ta na Punta Blanco Chicken Farm. Entonces, segun ku bo ta bai pariba ya bo ta tende ko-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 ko. Ai atras bo ta tende ko-ko-yo-ko. Esei ta gainan. Kumpra nan tambe ora bo benta nan den weya, nan ta bira galiña galiña. Anto keda pendiente, pronto nos lo bai hasi un un e notisia di deporte direktamente for di Punta Blanco Chicken Farm pa nos kombersá ku nos amigu Win. Nan ta yama el e Win Webu tambe. E Win Webu su webunan nan di ta masha dushi mes. Kòrda kumpra bo webunan di Win. Nos tin, eh eh, awe ta djaluna. Djaluna tene ki dal dal Omar un call pa mi. Bo por yama Omar pa mi? Nos ta yamando Omar na liña telefon aki pa nos wak kiko nan tin awe. Nan ta di Omira! Omar, un felis felis dia! Kiko kushina ta bisa awe, Omar? Omar di ku nos, Awe Reni, nos tin bonchi kòrá, nos tin galiña stobá, nos tin balchi di karni I tambe nos tin sopi kabritu. Tin funchi tambe, Omar? Sí, Lupita t'ei. Anto Lupita di ora ku funchi kaba, yam'é, Lupita, Lupita, tin funchi? Mi ke sopi ku kabritu ku funchi awe. Tur e otro kumindanan ta wòrdu sirbí ku sea aros blanku, aros moro, batata fresku asá, batata fresku alá sea su so, òf ku spinashi, berdura herebé òf salada bèrdè. Come na un mira shownan. Ma mira hopi hende ta bai come na un mira. Wak nan fi, wak kon nan cara bira. Yong yong. Ora bo mira nan cara bira yong pasobra ta na un mira nan a come. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, Yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Pieters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa abo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tayenan, yama Gami libremente na sinku binti 43 sero seis. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita sinku D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na shete nuebe sinku, 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omera sta bendé bo for di shetor i mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, 28 ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na shete djeshete 38 45 òf shete djeshete 38 48, tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid seis, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente shete diesshete, 87, 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford, mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, spark plug, platina, condenser y punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock. Di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Divorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di divorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubidá, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i bèrdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na Caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi Edward, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan, e ta bo hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi i Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié. Bra bra brum brum, bo ta kla. Pastechi. na beef. Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he eh. Johnny Cake seafood, Johnny Cake carco, Johnny Cake rookworst. Tali bra bra brum brum, ba pidie. Bra bra brum brum, bo ta Abri kla. di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta. Ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habri for di mitari ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habri for di seis or di atardi te diesun or di anochi. Ku e gyros, shawarma i saté di shrimps. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta Pastechi and More! Tali bra bra brum brum. Awe mi ta bai drecha mi kura i kas ku diferente mata di berdura i tambe yerba pa mi por kuida mi salú. Na unda mi por haña mata i berdura? Na Green Label. Nan ta keda na Kaya Industria 28. Nan ta drecha bo kurá, nan ta dekorá bo kas paden i pafó ku tur tipo di mata i tambe nan flornan. Nan ta drecha bo kurá i kas laga e keda bunita bunita. Green Label. Maduro Curiels Bank ta ofresé na su klientela un fiansa bèrdè. Esaki ta un krédito pa fasilitá kasnan di famia pa por instalá panel solar i asina yuda nos klientenan pa baha gastu. Te ku 31 di yüli bo por apliká entre kuater pakete pa e fiansa aki. Pa mas informashon, tuma kontakto ku nos na telefòn 715 5520. Maduro Curiels Bank kontribuyendo na bienestar di nos naturalesa. ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaluna dos di juni. Nos ta cuminsa un siman nobo, luna nobo, y manera tur siman mi ta desea tur hende tur cos bon y corda, bay pa bo soño, bay pa bo pensamentonan, bay pa bo meta, saca man fe camisa, lora bo man e camisa, traha, pasobra e ta bin por nada, Seka hende tin hende ta bin lié, tin otro hende ta dura un poko, pero si kaminda tin un boluntat bo ta yega, basta bo hasi esfuerso. Awe den nos programa nos tin komo invitado di e direktiva diario òf parti di e direktiva diario di Union Sindikato Boneriano ku ta USIBO, kende djabièrnè último den un akto históriko a instituí i pa promé bia a entregá loke nos ta yama yabi di kurashi. Nos ta e papia ku nan riba esei pero tambe en general Kon USIBO ta profilando, ki plannan tin, etc. Pa loke ta trata sindikalismo aki riba nos isla. Bon tardi, bon bini kompañeronan. Mi dilanti tei sintá. Angelo Vrolijk ta visepresidente di USIBO. I banda dje. Mavis Abrams, presidente di USIBO. E promé pregunta ku mi ke lansa ta, ku ki meta USIBO a lanta? Hopi hende ta bruha kier sa ku USIBO ta negoshá cao, etc. Pero ki meta USIBO tin? Bon, ta asina ku USIBO ta para pa Union Sindikal di Boneiru, kaminda ku tur e diferente sindikatonan ta kologá na dje, manera un sentrale. E ta, laga nos bisa, e organisashon madre di e sindikatonan. Oke, pero ki su meta ta? Negoshá cao? No, nos meta no ta pa negoshá cao, pero nos meta ta pa wak e parti ekonómiko En general pa e pueblo di Boneiru i tur loke ku ta bini huntu kuné. Rondoi dje. Sí. Ok. El a bisa sentral di sindikato. No sa ku ta tur sindikato ta afiliá. Kua ta e sindikatonan n'e momento aki afiliá na USIBO? Pues den momentonan aki nos tin NAPB ku ta representá kuerpo di polis i tambe di prizon. Nos tin SIMABO ku ta representá onderwijs, dus enseñansa. I tambe AFBW ku ta un federashon ku nos bisa individualmente tambe un hende por afiliá na e vakbond aki. Dus ta tres vakbond nos tin ku ta kai bou di e kupel di USIBO ku ta NAPB, SIMABO i AFBW. E echo ku bo ta bisa dus e meta ta pa atendé ku asuntunan di desaroyo sosial ekonómiko en general riba tur tereno. Sí. Unda bosan ta vociferá esei? Na unda? Bon, nos tin, nos ta, USIBO ta sinta den e plataforma ku nos ta yama CD, Diálogo Sentral. Anto Diálogo Sentral ta sinta huntu ku otro partnernan na mesa huntu ku gobièrnu pa atendé diferente aspekto, diferente tópiko ku ta bin riba mesa ku ta regardá diferente kosnan pa e pueblo, pero tambe ku nos tin ku atendé ku ministerionan di Hulanda. Si mi skuch'é, Angelo, mi ta kue kalke tópiko ku bosnan komo sindikato separá, polis, ta atendé den negoshi i e Komishon di Enseñansa i ABW den sektor privá. Laga nos bisa ki nan un tema ku bosnan ta atendé pero ku tin efekto riba bosnan negosiashon tambe, por ehèmpel salario. Kua kua kiko wòrdu atendé? General, ku tòg mester tene kuenta ora bo stan ta negoshá, abo ta negoshá ku schoolbestuur, abo ta negoshá ku ministerio, etc. Bon, ya, eigenlijk den e kuadro lokual ku pasobra nos tin un kuadro di ku ta yama sectoroverleg, e ta un plataforma ku eigenlijk e otro bondennan tambe ta sinta na mesa ku ta straf, bo tin ABVO i bo tin ACOM tambe. Anto nos ta sinta ku direktor di RCN, ku ta eigenlijk e gobièrnu hulandes. Anto djeinan nos ta nos ta yega na puntonan kosnan kolektivo, kual ta salario, manera ku Nochi a menshoná, pero tambe kosnan sekundario, dus por ta salud, kosnan pa penshun tambe ta un di nan sigur sigur. Anto biniendo bèk riba e pregunta ku Nochi ta hasi, penshun ta algu ku ta rekardá òf ku ta toka tur hende. Anto e ideanan tin ora tin kosnan ku ta wòrdu negoshá, zeg maar, pero ku ta no ta solamente pa trahadónan di SCN, pero ta tur esnan ku ta afiliá na PCN, Pensioen di Caribisch Nederland. Dus enanan eigenlijk tin kosnan ku nos ta negoshá tin ora enanan ku tin efekto riba otro sektornan tambe ku ta ku ta e sektor. Esei ta dja di paden bai afó. Di paden bai afó, si. O di pafó bin padeu. Ku ta negoshá aki fó, usibo na mesa ku ta tin afekto riba bosnan. Sí, dus lokual ku sigur sigur, ya, bo tin e parti mi ta suponé bo ta papia di minimumloon. Mi ta papia ta bo di Sí, no, dus sí, dus lokual ku tin djafó ku ta e parti. Sí? E minimo sosial. Sí, e minimo sosial sigur, pero tambe e penshun, e kinderbijslag, tur eseinan ku a subi na dado momento, dus esei ta un efekto ku ta djafó. Di parti di USIBO, ku ta kai eigenlijk den nos kuadro tambe. Ku bosan tambe tin ku. Tene kuenta kuné. Si ta kosnan ku nos tin ku tene kuenta kuné, pasobra ta ta laga nos bisa richtlijnennan ku ku ta lei, ku ta kosnan ku bo tin ku tene bo mes na dje i di esei di punto di bista enanan bo por sigui ku kosnan di penshun, betere regeling, inflashon, ora ku tin inflashon tambe ku kosnan asina. Bo a menshoná penshun. Un di e doló di kabes ta. Ku tin un diskrepansia, un desigualdat, a mi a mensina, den sektor públiko ku bosan kasualmente ta representá. Bosan tin un penshon reglá for di ora bo drenta trabou te ora bo sali di trabou. Esei ta ba p'e nan komprendé banda di e penshon i behes. Korekto. Den sektor privá e no ta. E no ta. Anto. E tema ei ta na mesa di diskushon? E tema ta ta na mesa di diskushon pasobra ku nos ta kere ku tur tur siudadano di Boneiru Tin derecho di tin un penshun kaminda ku nan por biba di dje, pero tambe tur esnan den sektor privá mester tin un penshun na drechi, ku na momentu ku yega e edat pa nan baha ku penshun, ku nan tin algu ku nan por biba di dje. Awor aki nan ta keda tirá den bashí ku e AOV ei so, anto t'esei ta tur kos ku nan ta risibí. I mirando kon den nos riba nos isla kon e kosnan ta bai, e subida di tur e prijsnan etc. Hopi hende ta kai chikí den e parti aki ku nan no por sobreviví na un manera, laga nos bisa, digno. Sí. Sí. Sí, mester tin algu aserka pa asina nan nan por, manera ku mi a bisa kaba, nan por biba na un manera digno. Oké. Awor, e Dia Obrero tambe, òf Dia di Labor, mi a tende diputado Abraham bisa ku e di nan parti gobiernonan ta kla, nan ta warda sektor privá, anto e ta referí ori na sindikalismo ku empresarionan pa nan negoshá ki avanse, ki desaroyo tin riba esei pa atendé e tema ei ku e sektor privá. Kisas si Sherman ta tende tin mas, pero boso nan tambe ta. Bon, pues locual cu awor menciona, locual cu nos ta bezig enfoca riba dje sigur ta e parti pensioen general, locual cu Mavis tambe ta geef aan. Esey ta algo cu nos tin cu bin cune riba mesa sigur sigur pa sigui riba dje. Esey ta un punto di enfoke cu nos tin cu e ta algo cu ta crea un miho pensioen pa nos comunidad di mañan, aparte di locual cu ta traha di gobierno so, pero tambe ta yuda e economia di Boneiru na dado momento. Si bo tin un pensioen general na dado momento pasobra bo tin Enterá bo tin sènnan ku ta lora i forsa di kompra tambe na dado momento. Tambe ku por sigui laga nos bisa aandelennan ku nan por tin ku por fortifiká e kaha mas mihó i pa bo ta di mañan bo tin un siguransa kiko ta lokual bo ta haya pa ku penshun tambe. Ok, pero den e kuadro ei tin masha hopi hende ta traha afó. Tin hende ta traha den hotel, tin hende ta traha na pòmp di gasolin, tin hende ta traha na pakus, tin hende ta traha na dive shops. Kon boso ta purba kanalis'é? Esei ta e e parti mas ferfelu mirando ku e grupo tin diferente grupo eifo ku no ta sindikalisá. Anto einan tin trabou grandi pa e sindikato ku por tuma enenan aki komo miembro. Paso di mes ami ta enseñansa, ta enseñansa so mi por tuma for di pre-eskolar te na universidat. Pero e. Pero komo USIBO si bo por. Komo USIBO. Bo por start e e Si, nos por start e kombersashonnan ei pa asina nan haña e hendenan pa hasi nan konsiente pasobra hopi bia e parti di informashon ku e hendenan no ta risibí esei ta e e kos ku ta stroba mi ta kere. Anto einan USIBO tambe tin un Trabou hopi grandi pa hasi pa yega na e hendenan aki ku e informashon. I i kiko un sindikato ta nifiká? Kon bo por sindikalisá bo mes, pero ki benefisionan tambe esei tin pa bo komo persona. Ok. Pero laga nos, na Hulanda nos konosé un un sindika, komo bisa, un kontrakto kolektivo di sektor. Korekto. So, si bo tin shen hotel, bo ta mester sera shen cao. Bo ta sera. Korekto. Ki tin desaroyo riba esei tambe ta tumando lugá? Di kombersashonnan ku sektor? Sí, pues wak, atrobe nos ta representá e parti di, laga nos bisa e gobièrnu di Hulandes, wanneer men geef aan. Pero atrobe e parti bo tin ku wak, oke, kita lokual den e kuadro ei bo por negoshá pa uiteindelijk pa e trahadónan di RCN. Pero awor ki den e kuadro di USIBO nos tin ku wak ku nos por ekspandé na dado momento pasobra nos ta esei ta lokual ku nos ta hasi, nos ta wak. e bienestar di e publico general. Dus anto e ora ya, dus ki ta pasa, mayoria cos cu nos negocia, dus puntonan cu nos bin cune, eseinan ta conta pa e trahadonan, anke cu bo no ta afilia di, afilia na un sindicato, pero toch nan tambe ta haya cierto beneficionan. Pero atrobe p'esei bo tin sindicatonan cu ta sinta na mesa cu ta representa e miembronan cu ta parti di e sindicato, Anto nan ta trese, ban bisa sierto puntonan tambe ku nan ta haya ku ta importante, anto hun konhunto nos ta sera e ora ei e e e collectieve arbeid. Pa pa loke ta trata enseñansa, enseñansa no ta sinta na e mesa di RCN. Pero E ta un problema si pa nos pasobra ku no tin konosementu riba enseñansa eiden i tòg ta tuma desishonnan ku ta afektá nos den e sektor di enseñansa. Loke ku nos ta hasi ta nos ta sintá den e plataforma OOGO ku ta op Onderwijsgericht Overeenstemming. Anto den dje nos ta sinta nan ta RCN nos ta OCNW. I OCW, OLB, dunadónan di trabou i sindikato. Den e konteksto ei nos ta sinta ku otro i hopi biaha nos no tin un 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 kontrato kolektivo ainda. Loke ku nos tin ta un kombenio laboral ku nos ta sera pa tres aña. I hopi biaha tin bia nos ta bira siguidó di trends kaminda ku loke ku keda disidí den SOCN Nos ta bay harmonis'é, anto no ta tur biaha e ta e ta kombiní nos den enseñansa. P'esei for di nos tin kaba dos aña ta pusha pa nos tambe bay un kontrato laboral, kaminda nos tin un kontrato laboral general. Un cao. Sí, un cao pa enseñansa. Na na Hulanda masha dia stop ku ku LMA, WMA, fin aña binti e no ta existi mas. E desaroyo no ta tumando lugar na Boneiru? Esei ainda no ta tumando lugar nochi pasobra mi ta kere ta kosnan poko stap pa stap, si, stap pa stap nos tin ku wak kon nos por yega pa pa haya sierto igualdat. Laga nos bisa esei ta algu hopi biaha mi ta mi ta boga p'e. Den sector overleg sigur sigur dikon nos no si nos ta parti di Hulanda integral dikon hopi di nos salarisnan mes bijvoorbeeld no ta igual ku Hulanda kòrda nos e trabounan ku nos ta hasi ta igualmente ku e persona ku ta traha na Hulanda tin ora mas te hasta anto einan mi ta haya yamer ku nos tin ku lucha asina duro tin ora pa stap pa stap nos por yega na igualdat pa nos por haya pasobra nos no ta haye duna asina ki anke nos tin derecho riba dje pero nos no ta haye In de schoot gelegd. Nos tin ku ègt bringa p'e buska pasá. Anto e ora a basa di esei nos por bisa, hey, esaki ta kosnan ku nos ta mira ku kinan tambe por introdusí òf ta algu ku nos tin derecho riba dje. Ok. Mi a mira ki dia un publikashon di gobièrnu i Eilandsraad tambe ku nan a yega na un akuerdo, nan a yam'é un startnotitie pa bai instituí un lokèt di derechonan sivil. Mi ta kòrda ku si Usibo a kana un tempu di un bentana Basta. Bentana di Hurídiko. Bentana hurídiko, si. Te mesun kos mas o ménos? Si, te mesun kos mas o ménos pasobra ku den Usibo a kuminsá kuné, pero mirando ku nos mes no por karg'é, E no ta kos di nos, ta di kos di gobièrnu. Nos a present'é den Diálogo Sentral, anto einan el a kuminsá haña su kaminda pa e kana pa Dentro di korto nos tin e parti di e loket E eksperensia ku bo sa tin pa loke trae si e ta un e ta yena un nesesidat grandi na Boneiru? Bon, sigur sigur. Sigur sigur pasobra tin asina hopi problemanan tin ora e fonan òf kosnan ku hendenan no sa, derechonan humanonan ku nos tin a da momento ku nos no sa. Anto ora ku bo no sa algu dor di falta di konosementu bo ta hopi biaha ku hendenan por tuma bo hasi, ta echa un baina. Of pa un ora dor di miedo mes tambe bo sa ok no pero un loket hurídiko bo sa ku bo por haya konseho hurídiko sin ku bo mester bai un abogado por ehèmpel ku bo tin ku paga por disi doshent dòler treshent dòler pa ora. Anto dus e nana e ta un kaminda ku bo por kuminsá kana ku nan por konsehá bo ok esaki ta lokual esaki ta e situashon esaki ta kos ku bo tin ku tene kuenta kuné. Anto si despues si mester stap over den korte etcetera esei ta e e e stapnan ku bo lo por tin ku kana despues di tempu pero tin kosnan ku e ta un un loket di informashon sigur sigur ku ta konsehá riba parti hurídiko. Loke ku mi ke añadí na kompañero ta ku einan e ta su e drèmpel ta hopi abou. Bo por yega por ehèmpel si bo no ta komprondé un karta ku a bin na Hulandes, bo por bai ku bo karta laga nan les'é i duna bo konseho òf duna bo e splikashon. Si bo mester traha un karta pa un instansia ku mester ta un karta hurídiko, bo ta bai einan, nan por yuda bo kuné. Ke men ta kosnan tin biaha chikitu pero ku den pueblo e no ta biba i hendenan no ta prepará pa hasi esaki, anto ku tur e pida pida kosnan aki ku ta hopi importante Bo ta bai na e loketenan pa asina nan bo keda yuda i si mester manda bo na instansianan eksterno, por ehèmpel bisa bo tende esaki ta sindikato, esaki ta tal kaminda, akseso, esaki, anto eri nan di mes hendenan ta bai einan i nan ta haña e kaminda pa nan kana ku e pregunta ku nan ta sinta kuné. Ok. E loke ti ta yena un nesesidat hopi grandi pa paso hopi tin falta hopi konosementu riba nos isla den tur sektor. Sigur A lesa un rapòrt poko dia ei ku ta bisa ku asta den korte falta konosementu di nos leinan laboral. Papiando di leinan laboral ku no ta spesífikamente LMA, spesífikamente di onderwijs, i leinan laboral general ku ta den kódigo sivil etcetera. Nos hopi atras riba dje, of no? Bon, si mi wak e e ley, e decreto, si e decreto ta di aña 58 ne mi ta kere, dus nos eigenlijk nos ta hopi atras, weliswaar riba cosnan cu mes cu falta atencion sigur sigur. Laga nos coge un ehempel mes e e e arbeidstijdenwet cu ta un ley eigenlijk cu ta proteha un persona di ta tin temporada nos ta traha cuarenta ora mi ta duna un ehempel nos a negocia cu nos ta bay over na 36 ora pa siman ki ta pasa bo tin un rooster ta sali cu bo tin cu traha tanto ora pero nan ta pone bo traha mas cu 36 ora cu eigenlijk pa ley eigenlijk bo por conte como overwerk of cosnan asina pero dor cu no tin un ley di arbeidstijdenwet cu ta proteha Bo ta bisa bo, ey, ku bo pasa tantu ora, eigenlijk e organisashon ta supos di paga un multa. Pasobra e hende mester protehá bo di no traha di mas, ora depende ki sektor bo ta traha, bo mester tin sufisiente sosiego, bo mester ta skèrpi na trabou, pa si algu pasa ta bo ta responsabel ke men. Esei ta dis un simpel ehèmpel ku mi ta duna ku tin, si, ku tin di haber ku labor ku mes ta eigenlijk un kos ku ta poniendo un hende traha mas di lokual ku lei mes ta stipulá ku ta deskribí. Dus asina bo tin mas puntonan mi ta bisa tin ora ku fa hey ta kosnan ku tin ora ora ku bo ta onderweg bo ta bin kai ariba ku hey dikon tin kosnan kinanan ku no tin kaminda ku nos trobe nos ta parti Hulanda ku na Hulanda si ta kosnan ku tei fiho anto kinanan juist no no a wòrdu introdusí tanten ku atrobe nos no bringa p'e. Ok. Por ehèmpel otro tipo di lei laboral ta lei di retiro. Mi sa ku tin un diskrepansia entre lei retiro den empleado públiko i esun den sektor privá. Den sektor privá, obviamente tin un sierto protekshon, un pokito hende zomaar. Komo konsekuensia, trouwens aki rato nos lo bini riba dje, ta un konsekuensia di 30 mei. Serka bo stan ku e ta? Serka nos. Mi ta traha bo por kita hende pa loko, No, pero bo no por kita hende e ta bai. pa loko. No, ta lógiko. Bo no por kita hende pa loko, bo mester tin, bo tin sierto stapnan ku bo mester tuma promé ku bo por kita un hende for di trabou. Anto banda di esei importante ta e e ku bo tin un doshé kaminda ku ta mustra ku bo a atendé ku e hende aki riba diferente aspekto, anto nada no a drecha. Anteriornan bo por. Ok, pero contrario na sector priva bo sa no conoce es ontslagvergoeding? No. No. Bo sa tampoco? No. No. Eurinan bo tin cu bay na mesa, na momento cu algo asina sosode, bo ta bay na mesa cu e dunador di trabou, esey ta e e directiva di scolnan, anto hunto bo ta bay wak cu HRM con bo ta atende cu e persona ey pa toch e sali cu algo. Pa asina nan e por e por despues di e e ku e keda retirá e por sigui. Ke por sigui ya des ku e ta un sorte Sí, vergoeding tòg. sí, i tin bia nos ta nos ta haña montantenan basta bon, depende kada kaso ta úniko. Pero e doño di trabou seka bo sa ta dis seka bo sa ma komprendé si, pero seka bo sa e dispues di sinta na mesa pa ontslagvergoeding, seka bo a komprendé ta sinta na mesa. Sí. Seka bo sa segun mi mi konosé un kaso. Pues no, esei esei ta algo nobo pa. Bo wes si. Si, mi ta komo mi ta mira ta bai wes, pero. Bo no ontslagvergoeding. No. Ta sea bo tin rason o bo no tin rason. Bo tin rason, korekto. Ke men esei ta algo ku Den e kuadro ei ta un kos nobo pa nos tambe ku mi ta kere lo ta bon algo bon pa bai wak riba dje. Kompañero Anselmo Pontida, bo sa konosé no? Sí, sigur ku Mi a sí. mand'é pa bo sa tambe. El a manda un kos djabièrnè pa mi. Tambe el a bisa na IJsland nan a disidí ku bo ta traha sinku dia mas, traha kuater dia. Kuater dia. Aki hopi bia mi ta tende eks sindikalistanan, eks lidernan sindikal bisa Dikon no ta kambia orario di trabou hasié mas fleksibel? En bes di traha bèrdia den solo kayente i traha mas atardi, e ta krea posibilidat pa hende por bai hasi su kosnan personal. Pasobra ocho pa kuater ta tur kos ta traha mesun kos. Dòkter ta traha, belastingdienst, tur kos. Ke men bo no tin tempu, bo debe pidi liber. E temanan ei no ta wòrdu tresé na diskushon paden si bo sa pa kuminsá pensa riba dje? Bon ya, den nos kaso, ora ku nos, manera mi a menshoná, nos a bai di kuarenta ora pa 36 ora, esei ta netamente eigenlijk tambe pa e persona por tin mas tempu pa su mes, pa ku su mes tambe, tambe pa su parti soshal, i tambe pa por Pero e ta general ei? No, no ta un kos. E ta sektorial. Si, korekto. Ambtenaar nan logra ei. Korekto. Bo sa dire? No, no. Nos ta otro trobe. Sector priva dire? No, no. Ya, depende mi ta kere por disi den ki sector bo ta traha, pero atrobe. No, tin sector ta pa traha 55 ora. Ya, ya, no, wel. Ku ta traha, vooral esun ta traha warda, no? Si. Ta traha seis dia pa siman. Si. Dus loke mi ke bisa ta ainda no e no ta un kos general. No, ainda no. Pero. Esei mi pregunta ta, no ta temanan di USIBO esei nan ta? Si, sigur ku si. Ta temanan di USIBO i ku ta riba agenda kaba na Diálogo Sentral pa papia tokante di dje. Nos a kuminsá papia tambe pero ainda mester sigui elaborá mas tantu riba e tópiko aki. Pasobra sigur si bo kohe profeshonnan manera e hendenan ku ta traha riba kaminda ku asfalt kayente, bo ta traha mèrdia. Esaki na Hulanda e nena ki ta traha mardugá. Nan ta kuminsá traha sin kor seis or di mardugá pa mainta nan ta kla. Pero aki den e e e e wer tropikal ku nos tin aki nan ku e solo kayente einan, ku e asfalt kayente e nena ki tin ku traha den kayente ku tur loke ku por pasa nan ku e e damp di e asfalt etcetera etcetera ku no ta bon pa nan salú. M'a komprendé, m'a komprendé. Dus einan ta algo ku sa bo sa ke diskutí ku si no por ka awor e trahadó bisa si mi traha nochi mi mester un toeslag. Sí. E ta imponensia di aki. Un kuestion tambe di eduká e trahadó bisa tende. Sí. Bo por ke bo por kome fi tres ta yoda bo. Sea sea esaki of esaya. Sea bo ta keda traha den solo, bo bo bida su bida ta kortiku. Kortiku, si. E ta e ta kaba ku bo salú. Of bo ta traha anochi, pero bo por bai pidi paso bo ta traha anochi tambe bo tin ku pidi mas sèm. So e doño ta bisa bo e gastonan ta muchu altu mi ta traha anochi. Si, dus einan bo tin ku wak pa bo tin un balansa tambe manera ku hermano ta bisa na dado momento, pero E punto ta, en bèrdat, tenenendo kuenta ku e klima ku nos ta den dje, bèrdat, kon kuantu tempu un hende por traha sin riba kaya? Esei ta e preguntanan. Anto, wanneer nochi ta geef aan, bo ta verkort e hende su bida tambe uiteindelijk. Ke men, esei ta un kos komo komo un hende mes konsientemente mes bo mester pensa, bèrdat, oke, mi ta traha un otro sistema, bèrdat, pero e ta eigenlijk pa mi mesun salud i pa mi mesun bienestar pa mi por pone kuminda riba mesa. Anto. Mi ta mi ta kere e e e parti di di e sectornan. Mi ta kere pa cada sector e ta diferente y bo tin cu wak e sectornan. Por ehempel pa enseñansa bo tin e oranan di encargo, tarea, cu ta 1659 anto pa aña. Anto e ta e ta forma 39, si, bo tin cu partida den den cuarenta siman. Pero eynan tin un tiki flexibilidad ta bini caminda cu hende ta bisa tende ke ami ta tres dia so mi ta traha. Pero e eynan bon ta haya e salario completo. Na rato bo ta hayele. Tin caminda cu bo tin e e e parti di senior. ku nan a bin kuné pero einan ainda mi sindikato no ta no ta muchu kon no nos ta kontentu kuné ke men einan nan bo tin ku Bo ta ménos ora? Bo ta bai traha ménos ora pero tin sierto faktornan na dje mará. Anto mi ta bisa bo ta duna mi un kos paso mi a bira di edat pero mi no ta sinti ku bo sa kon. Bo ta tene kuenta ku mi edat. Si. Bo komprende. Dus einan tin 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 trabou pa hasi. Ok. E papia di penshun nos ta bai riba nos tema tambe. Ke tu bai ta sigui ainda e tendensia ta sigui subi edat? E tabata seis sinku, asi e seis, bo a komprende na aña trinta bira seis seis? Bo sa, esei ta un punto di diskushon ku nos tin tambe den sector overleg, paso manera mi ta mirando nan ke bai sierto kosnan ku ta kumini Hulanda si nos ta tuma over kinan, entonces ei mi ta bisa tin ora ta yamer, paso e kosnan ku ta bon pakiko no duna nos esei, dus nan ta premira ku nan ta bai subi penshun ya nan na Hulanda paso nan ta sali di punto di bista ku hende ta biba mas largo. E por ta asina, pero por di ser den e Europa ku nan ta, por di ser e klima ku nan ta. Bo tin ku tene kuenta nos tambe dja ki banan kon nos tambe ta. I papiando Pero di. tin sifras di sterftetafel kon nos nos averahe kuantu hende kuantu averahe nos hende hòmber ta biba. Si, ya, mi ta nan a hasi estudio si e tempu ei. Si, nan a hasi estudio si e tempu ei. Pero pa nos, si, pa nos nos tin ku. Si, no, nos falta datonan. Nos no tin sufisiente dato, anto esei ta kada bes ora ku nos ta na mesa den Diálogo Sentral nos ta nos ta dal riba e echo ei ku nos hopi kos nos por papia, hopi kos nos por hasi, pero si nos no tin dato nos no por tuma desishonnan bo sa kon balansá. Konkreto, konkreto. Pasobra pa motibu di falta di dato. Ok. Di laatste pregunta general, Sí. Bonhata a caba di saca un, un, un rapport, mi sa bo sa tuma nota di dje, pero basicamente e ta bisa cu turismo ta forma cincuenta y pico por ciento di nos economia, cincuenta por ciento di nos bruto entrada, Entrada, sí. cincuenta por ciento di nos labor disponibel, en fin, e ta di vital importancia. Boneiru e mester crece grandi pasobra e ta haciendo presion riba naturaleza, pero loke a a bin remarca, mi a pone den mi columna tambe, cu mi no sa como sa tuma nos, si no nos tin cu haci otro bia. Den e rapport no ta papia nada di e e e e un di e factornan cu ta pone motor e drei cu ta e hende. Un ta bisa kico kico ta e beneficio Pa e Turismo ta hende. treciendo pa e fuera di trabou, no? Sí, sí. Trabou natural, nos mester acepta ke ta duna trabou. Pero trabou ta trabou, trabou ta trabou, trabou ta trabou. Depende kiko e trabou ta duna bo tambe. No tur trabou ta digno tampoco. Ai lo ta bisa, duna mi trabou ku ta digno así como e. Sí, sí. Dus mi no sa como sali esei caba, pero ta bai en general. Usibo no por laga hasi un of laga mi pone di otro manera, usibo ta den e posishon pa laga hasi un investigashon pa wak por ehèmpel ki impakto e turismo e tin riba e kalidat di bida di e trahadó. E tin bosan ta disponé di sèn, bosan por bati na porta di gobièrnu, whatever, of den sentral dialog. Sí, den diálogo sentral. Pa buska budget pa. Sí, pasobra den diálogo sentral ya kaba. Tin mi no ta kòrda kua di nan ku nos a pidi pa hasi un investigashon. Pero mi ta kere. Si, impakto di di e e minimumloon. Pero mi ta kere ku nos lo tin ku bin na mesa ku esaki tambe, ku ta algu ku mester tin sèn pa por hasi e investigashon. Si bo a papia di dato. Si, nos mester di dato pa nos por ora ku nos ta sinta na mesa i nos ta papia, nos ta negoshá i nos ta duna konseho. Ku bo ta duna un konseho mas balansá. Sí. Djabièrnè, 30 di mei, a rekordá e lantamentu na Kòrsou, ku su impakto ku e ta tin. E ta tin, el a kambia hopi kos. No solamente lei laboral, e tabata, pa mi a bisa den un programa djabièrnè, tabata kousa asta di desintegrashon di Antias, pasobra Diferente cos, e tabata ta un wake up call, bo a mira Bob Harms a scribi cos masha bunita mes, e no ta un kico di decadencia pero e tabata un stimulo di un conciencia nobo, hendenan di color a cuminsa haña trabao, anyhow, e ta tin diferente impacto cultural, historico, laboral, tur soort di cos. Bo sa scoge 30 di mei, of nos, mi tambe ta den, pero mi ke bo sa papia, pa a haci toch un un cos. Apart e biaha y no prome di mei. Si, si. Mi ta kere ku nochi hopi biaha nos wowonan ta enfoká pafó. internashonal. Anto hopi bia nos ta lubida nos hendenan, nos héroenan ku a lucha akinan pa asina nan pa un mihó porvenir pa nan e ser humano. Cual sea e sector. Anto eurinan usibo. E ta consecuencia di defunto Amado Römer a bisa semper nan a siña nos cu nos no ta nada, nos no por nada y nos no tin nada. Anto ora nos haci un cos, bo a bisa traha un copy, Nos mes no sa con balor e tin, pero ora que otro trece e kopi, ah, esta Sí, sí, bonita ta. sí, sí. Pero nos ta trae un kopi. Sí, e mente Of es- mihó kopi. Dus Sí, nos e mes un mente hendenan esclavisa, no? Sí, e mentenan, e hendenan den nos mes un cas. Dus bo Sí. punto di salida ta, nos ta duna mucho atencion y balor na cos di afó y menos interno. Menos na nos cosnan, pasobra cu riba nos pida baranca aki mes ta tin diferente Y tin diferente lucha cu ta andando. Anto mi ta kere ta yega momento pa nos para ketu y cuminsa honra nos propio heroenan, honra nos propio hendenan, honra nos hendenan ca sali adelante, ca lucha, sin wak pa nan mes, pero wak pa otronan. Ok. Awor, si ta sigui papia, anto un, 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 un sugerencia mi ta buscando aki pa mi fortifica loke bo ta miti. Dus, e ora bo sa a dicidi Di of huntu a disidí di ban hacia. Ta bon pa mi laga bo tende un un mi sa mi por usa aki nan. Mi sigui pone aki den e tas ora? Ok. Mano, mi ta di akuerdo ku e idea pa bin ku un tipo di rekonosimiento asina yabi di di kurashi spesial pa animá e trahadónan den bou i tambe esunnan di security guard ku ta mustra manera un miedu di organisá nan mes den sindikato. Loke ta straño ku nan por tin miedu asina pasobra ku e ta benefisio so nan por saka. Nan no tin nada di pèrdè pero hopi di gana. Awèl, mi ta kere ku ta na su lugá bèrdat pa krea un motivashon di kurashi. Pero loke si mi no ta di akuerdo kuné ta e fecha, 30 di mei. 30 di mei ta un fecha ikóniko, históriko, inolvidabel, pero pa Kòrsou. Mi ta respet'é kompletamente. Pa Kòrsou, Boneiru no. Boneiru no ta tin 30 di mei. Boneiru no ta tin ni arte ni parte den 30 di mei. Mientras ku Boneiru tambe si tin su fechanan kaminda ku tin hende ku a lanta mustra hopi kurashi. Por ehèmpel, ora ku Martins di Catalina a lanta un rebeldia di katibu. Ora ku Ventura tambe a tuma inisiativa. pa kuminsá ku un resistensia fuerte i ami no ta historiador pero ami ta kere e historiadornan por saka varios otro fecha ku na Boneiru kaminda ku tin hende ku na Boneiru a mustra un un kurashi mas ayá de lo de lo normal hasta Pues. Sí. E ta bai pa mi discuti cu e ta bon si of no, pero el a duna su opinion. Sí. Ok, Sí. ok, 30 di mei a sosode den Sí. Antillas, dus e Sí. ta tin impacto den pero el a bisa no ta un suceso di Boneiru. So, e pregunta awor basico ta bisa 30 di mei ta mará of a scoge 30 di mei e biachi? No, e no ta mará, pasobra mirando cu nos tabata tin e celebracion di prome di mei, Dia di Labor, tur sindicato huntu, e no tabata un momento pa nos a haci e parti aki. Anterinan a bini cu e fecha di 30 di mei, pero e no ta un fecha cu nos no por, Schuif. laga nos bisa schuif. En berdad mi ta di acuerdo cu loke cu e meneer ta bisa, nos tin cu bay wak cerca e historiadornan tambe Cuando ta un fecha mas apropia pa nos por entrega e Pa bo dun'é coló boneriano. Sí, pa bo dun'é e Pasobra coló esun di, mi boneriano. ke bisa meneer, esun di ma Catalina Janga tei caba. Sí, sí. Na dieskuater di november Esei segun ta e Chapi di Lucha. Chapi di Lucha, sí. Esei tei caba. E Ventura. Ta nobo ku mi ta tende, anke den e den mi research mi a topa bèrdat e nòmber Bentura. E Bentura mi tambe top'é. E topa e nòmber Bentura. Dus, pero en todo kaso e ta pa pa duna rekonosimentu na e lucha di trahadó, lidernan sindikal pa e kousa pa un mihó próhimo. Dat dat es e esensia. Fecha ku esei nan semper ponga kuné. Ya, korekto. Ta e intenshon ta e lokual ku ta konta. Ya. Dus si, ya. Den e kaso ki nos nos a, mane ku hermano ta bisa, nos a entrega e e parti di yabi di kurashi na e meneer Rogelio riba djabièrnè ultimo ei, pero tambe nos no tin ku lubida ku eigentlik e 30 di mei ei tabatin un efekto den Antillas kompleto. Dus nos por bisa e no ta parti di Boneiru en bèrdat, nos por bisa Aruba no tabatin masha influensia, pero eigentlik el a Kompará ku e influensia tabatin un vibrashon. Si, ta So lei di retiro ta un di nan ke konta pa nos tur. Nos tur, si. Si, nan bo ta I mira. rekonosementu di hendenan lokal pa bai den posishon a konta pa nos tur. Nos tur. Ke men nan bo ta mira e ripple effect ku e tabatin. Si, Kon ku si. bo wak e. Pero e suseso no a sosodé ya. No, riba nos tera. Na me, na esun di prome mei tampoko. E sosodé aki. El a sosodé na Chicago, pero nos ta Pero e rekord'é. efektonan Si, dus, ta. dus mi ta komprendé e meneer, e ta bisa dun'é un koló lokal, pero e no ta e. Laga nos bisa e esencia tras di e dje. Si, si, korekto. Pero atrobe e parti di di historia, no, mi ta bisa Ta un bon, kos ta ku masha bon. ta un kos ku nos mester lubida. Ok. Pasobra mi ta kere ku basá di nos historia nos sa di kon kosnan ta awe manera ku nan ta. Ok, Mavis a duna un persona. Pa mi no ta bai pa cuestiona e persona si of no, pero e a duna riba un cierto criteria. Si. Poco poco tin e criterianan lo bira conoci y, di dos pregunta, lo e keda, lo e bira mas amplio den sentido cu e biaha ta usibo a bini cu e iniciativa for di, pero e idea ta pa tur sindicato, ban bisa pone mas nominado do djey traha un hurado, dus dun'e mas, dun'e mas body. Bon, como cu e tabata nos prome biaha cu nos a bin cune, e tin cu bay, e tin cu bay Tin cu start su caminda, si. su caminda pa asina na nos por yega na loke cu nos ke. E criterianan, e nominadonan, pasobra nos ta kere tambe cu no ta Un sector so. un sector so. Nos tin hopi sector caminda cu tin hendenan cu a hiba un lucha hasta cay cera, perde trabou, etcetera, E etcetera. meneer ta bis'é, ta mi sigui lo esei, e ta bisa por ehempel por a corda riba e fecha cu a cera Juan Jacobs cu a cay den e lucha di web. Dus e tin tin mas idea ta bin. Ta habri, of djabièrnè perdon, loke ami a haña bunita di henter anochi ta cu el a den su speech el a bisa e ta carga rencor di loke a pas'é, e ta carga rabia, anke el a sufri, el a perde trabou. Bo sa nos bida ke den bida nos hopi biaha nos tin un tendensia di tene represaya of tene Rencor. tene rencor, tene hende nan malo pa kosnan ku a pasa. Wak, ora ku tin sierto situashon ta pasa hopi biaha ta einan nos tin ku sali pa nos derechonan. En bèrdat nos ku rèspèt ku tur esnan pa wak kon nos ta enkaminá pa nos por yega na un solushon i tambe yega na un akuerdo, un akuerdo hustu. I tin ora bo ta mira kosnan ta pasa tin ora nos no ta komprendé den e promé instante pero ku tempu bo ta mira ku tur kos ta pasa pa un motibu ku pa promé lugar bo haya mas konosementu den e ramo di lokual e problema ku bo haya bo den dje ta unu. Dje mes tuma stapnan podise den e kaso ku el a kuminsá ku su mesun organisashon su mesun kompania. Des einan bo ta mira ku tin ora den bida tin ora nos ta haya nos ku ku luchanan òf situashonnan tuma lugá. Sin ku kon nos ta sigui kuné pero nunka no tuma kosnan personal pasobra ku tempu ta hasi bo malu tambe. Wak e situashon kon e ta, laga nos wak kamindanan ku nos tin ku enkaminá ta lokual ku e persona ki ta ama hasi i bo ta mira e frutonan ku el a saka for di e situashon i nan tòg uiteindelijk. Entonces di un kos malu laga nos bisa malu bo ta saka tòg semper kos bon. E hasta el a bisa e ke evitá E doño di e kompania p'e sinta papia kuné. Pasobra loke e kier a siña nan, E ku ta nan no hasi. apliká den su propio negoshi awor aki. Korekto, si. Pasobra ku hopi bia tin bia ora ku un porta sera, tin dos òf tres ta habi pa bo. Pero si bo keda enfoká riba e porta ku ta será ei, e ta bira difísil eurik. E ta bira hopi difísil. Ta aki no? No ta dje. Dus e idea ta pa e loke bo sa hasi djabièrnè kontinuá. Sigur, sigur. Sigur, sigur. Lo bira un tradishon. Lo bira un tradishon i tambe mi ta mira e lokual ku e lucha ku ku e hermano Rogelio a hiba tambe bo ta mira ku esei ta un Loke nos bisa un starting point pa pa otronan tambe, pa por ta un ehèmpel pa otronan, manera mi ta menshoná. Pa e upcoming generation tambe ku tin paso kòrda sindikato ta años ta hopi tempu kaba sindikato tin den su lucha i e lucha ta sigui krese pasobra e lugar tambe ta kresiendo I e ta stòp. E ta stòp ke nos mester tin laga nos bisa guereronan mi ta bisa ku ku tin yamada pa tambe por huntu nos sera kabes i tambe por sali pa dilanti pa pa nos hendenan. Oyente Rosalia. Nochi y na bo dos invitadonan un bon tardi. Un hopi bon programa. Derecho di nos trahadornan y tambe derecho di nos leynan Laso pa directo pa cu Hulanda, mi tabata kier a haci algun pregunta. Mi mi ta yama Fabien na tur sindicatonan di Boneiru di cinco dollar cu nan hisa e prijs di e trahadornan cu la bay te na diesun. Si mi ta robes mi ta pidi yuda mi. Pero kico ta pasa si Ku e komersiantenan kue e salaris ku a hisa pa e trahadónan na kue tantu na kuminda i tambe den konstrukshon, hisiele barbaramente, kasi 20 dòler awor aki pa un kuminda. Anto den konstrukshon a bira kasi mil, no kasi, 1500 pa 2000 dòler. Mi ke pa bosonan splika mi ta dikon nan ta hisa e salaris di kuminda i tambe di konstrukshon bai asina haltu. Anto mi a skucha e meneer a bisa ku nos tin un laso direkto ku Hulanda. Korekto, semper mi ta tende esai, pero segun mi ku politikamente aki na Boneiru a bisa e pueblo lokual ku nos mes por nos mes ta hasi i lokual ku nos no por nos ta pidi Hulanda un yudansa. Mi ke tene un splikashon di lokualnan ku mi a puntra. Anto laga mi ke pa e pueblo tambe tende esei. Splika e pueblo. Mancha danki. Sí, bon, locual cu e persona cu a yama ta geef aan ta e tin razon, pasobra si ta algo nos tama bin ripara cu nos a e lucha cu nos a hiba e tempo pa social minimo, minimum loon cu tur esenan pa pa e hende por tin un miho porvenir y miho bida, un bida digno. Pero atrobe esei ta lokual ku USIBO ta hasi. USIBO ta mira riba e parti sosial, e parti ekonómiko, esei ta lokual ku nos a hasi wèliswaar. Pero no lo olbidá ku nos tin gobièrnu tambe. Anto gobièrnu tambe tin su ròl sigur sigur den su responsabilidat di kon un pais tin ku wòrdu manehá, kiko ta e vishon ku gobièrnu tin pa ku su pais i tin sierto kosnan ku nos komo sindikato no tin influensia riba dje. Sigur ku ta lokal ku ta nos ta riba un merkado liber, pero bo tin ku tene kuenta mes tin kòntròl si riba ki ta pasando riba bo riba bo isla òf riba bo pais. I nan por tuma sierto medida. Nan por tuma sierto medida. Ke nos lokual ku nos hasi foi kuminsamentu di di binti 24, mi por papia esaki, nos tur a bai sinta, nos a sinta ku ku gobièrnu, mirando ku introdukshon di minimum loon, teniendo kuenta ki efektonan e por tin. Pero atrobe ora e gobier nos a trese puntonan dilanti ku tin ku tene kuenta kuné pero atrobe gobièrnu mester hasi su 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 parti. su parti. Entonces si gobièrnu hasi su parti wak nos no por bai sinta den stul di gobièrnu pa bai trese kambio anke te sete lokual ku nos ta deseá en prinsipio pa nos tur por tin un bida digno pero al final nos tambe ta tin un sierto kaminda nos tin influensia. Ya, duidelijk. Sí, Bo i ker agrega? mi sí, mi ta kere ku gobièrnu tin un obligashon ku e pueblo. Usibo, den Diálogo Sentral, ta trese puntonan i konsehonan dilanti. Ta trese doló di e pueblo dilanti. Anto na dado momentu, gobièrnu tin ku tuma desishonnan rápido. Pasobra si bo ta wak ku e kos ta bai den un direkshon, anto kaminda ku e doló ta, ei Bo tin ku bai pone tuma bo medidanan. Pidiendo un ehempel, nos a yega na e akuerdo ku un di e maneranan pa baha kosto di bida ta transporte públiko. Sí. Sí, sí, korekto. Ke awe nos no tine. No. I esei lo a skapa entre 220 pa 240 dòler pa luna den saku di hende. Esei ta un di e kosnan ku nos a trese dilanti sigur. Nos a bisa kontrolá preis. Sí. Juist. Bini ku preis máksimo òf i mínimo. Dus bini ku preis di por mayó i por detal. Sí, dus, nos entende. Sí, dus tur e kosnan ki ta kosnan ku a wòrdu tresí dilanti. Nos a bisa traha riba e container haven. Su container, Tambe, su tambe. tienda ta yama bisa un container di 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 Hulanda ta kosta 500 dòler, un di Kòrsou ta kosta 1500. Korekto, korekto. Dus ta tur e konan ki ta ta ta. Dus tin kònòpi ku nos por drenta. Sí, sí. Nos no, gobièrnu. Pero tur e tur e partinan ei nos a trese na mesa pa por komo konseho pa por atendé ku nan. I pa loke trata komersiante, e komersiante mester realisá ku e ta biba serka nos tambe, no? Sí, wak. E ta e ta di otro planeta. No, pero Dus si e schroef nos ki kibra kinan, e komunidat kibra, te tambe ta kibra. Ta yega un momento ku e hende na dado momento no por kumpra sierto produktonan mas. Entonces mi ta haña hopi yamer paso bo ta bo ta bringa atrobe pa un lucha pa nos pa mi por bai kome na un restaurant ku mi yu na mon di bisa. Pero kosto di bida ta birando asina karo ku na mon di bisa mi por ni bai un Kentucky ku mi yu. Dus mi ta dis trese den un manera básiko pa nos por por tene kuenta ku kon serio e koki ta. Ja. Ke men ku ku wak nos tur ta trahando pa nos por pone kuminda riba mesa, pa nos por kome saludabel, pa nos por biba mas largo, mas tantu, mas salud. Anto mi ta haya wori ku atrobe gobièrnu mester tuma e kosnan aki hopi na serio pa si ke wak i mirando ku nos infrastruktura ta kresiendo, nos pais ta kresiendo, ta kosnan sigur sigur ku mester tene kuenta kuné. Dia USIBA kuminsá el a kuminsá ku shete sindikato i asta upa, ku tabata e Union di Penshonado di Boneiru. Awe bo sa bisa ta kuminsá tres. Kiko ta e pasa ku e otro sindikato? Ta keda traha ban di otro, huntu ku otro? Ma mira ku a selebrá Dia Obrero no den USIBA pero huntu. Ki ta e intenshon? No, e intenshon ta pa aserká tur e sindikatonan atrobe, papia ku nan, mustra nan riba e importansia di USIBO pero tambe kon nan mes por wak e, kon USIBO a bin ta marka pouta for di komienso i USIBO ta un partner awor aki nan den Diálogo Sentral bo no por ekskluye, bo no por bira rondó di dje. El a haña su lugá. El a haña su lugá. Eigenlijk sindikalismo a haña su lugá. Sí, sindikalismo a haña su lugá, ku ta un parta hopi importante na mesa. Anto mi ta kere na momento ku e e e sindikalistanan, e presidentenan di e sindikatonan realisá esaki, mi ta kere ku nan ta hala serka. Pero kòm mi ta kere ku nos ta bai den na mesa atrobe ku nan. Oké. Kada sindikato ku bo sa analisá tin debilidat, tin forsa. Mi ta bay benta nòmber di un sindikato. Ken bo sa ta konsiderá mester ta e punto pa traha riba dje den sindikatonan na Boneiru? Bon, wak, lokual nos a bin ta sali ta hasi ta nos a kuminsá bai skolnan kesenan tambe pa kuminsá konsientisá e generashonnan ku ta biniendo. Struktural òf ad Sí, hoc? sí, no, strukturalmente, no. Ke men pa pa nan tambe sa kiko e sindikato ta ta enserá, kiko influensia sindikato tin, kiko el a hasi e tempe ku kosnan ta awendia. Dus esei ta kosnan ta un punto fuerte ku nos por trese bèk den e komunidat. Atrobe pa lanta e e espiritu e komunidat di sindikato bèk i pone riba pia pasobra mi ta kere hopi hende no ta konsiente mes e importansia di un sindikato. Mane ku nos ta den CD tambe ta un mane un tripartit ku bo ta mira ku e sindikato no tin koló e no tin partido pasobra nos ta neutral nos ta traha pa e hende ku nos ta sinta ku gobièrnu i i e doñonan di trabou pero pa konhunto pa nos wak e triángulo ei konhunto nos wak Kon nos por sigui padilanti pa tin un mihó pais? Pero atrobe sindikato tin hopi influensia i bon mester tin hendenan ku ta ku ta kapabel òf kapabel ku ta ku ta sinti e yamada van hey ban e lucha aki paso ta asina ki nos ta nos ta logra. A yega tempu e ora pa profeshonalisá sindikato? Sí, mi ta Por kere. sikiera bo tin un kantor ku ta ku ku ta traha bintikuatro ora òf Sí, sòri bintikuatro sí. ora. Mi ta kere nos nos ta nos tin ku bai einan. Pasobra ku hasié banda di bo trabou e ta bira hopi duru. Pasobra bo tin ku sakrifiká. E ta hòbi. Bo tin ku sakrifiká, sí, bo tin ku sakrifiká tempu di bo kosnan di hasi, tempu di bo famia. Dus e ta, bo tin ku bai e parti profeshonal. Otro kosnan ku mi ta wak I pa bo hasié ta trobe ta tur shete mester ta huntu. Sí. So e ta kosta sèn. Sí. Sí, sí, sigur. So si stima bo tin shen miembro e por profeshonalisá pasobra e sèn ke ta hende kontribuí si ta yega. Sí, e forsa, e Sí. Pero si nos tin forsa. huntu, si nos bo por- huntu tin 2000 miembro, ora si nos tin nos tin forsa finansiero Sí, pa karg'é. e forsa finansiero ta hopi importante. Banda di esei nochi nos tin e parti di informashon. Mester sali ei pafó na empresanan, den pueblo, via korant, via via di medianan pa duna e informashon. Un otro punto hopi importante ta retenshon i ekstenshon di bo miembresia. Ta hopi importante pasobra ora ku bo tin e miembro ei paden, bo tin ku traha duru p'e keda den tambe. I krese. I pa bo pa bo krese. Un otro kos ku ta importante ta relevo. Bo tin ku krea lidernan, bo tin ku krea lidernan nobo. Anto pa ami bo tin ku kuminsá di si bo wak enseñansa kuminsá ku e muchanan ki for di skol básiko. Pa bo pòmpe den dje, naturalmente na nan nivel, pero ku bo ta kuminsá einan. Nos a kuminsá awor aki for di aña pasá den e lèsnan di burgerschap na mbo tin un parti di sindikalismo. Anto einan nos ta drenta, pasobra nan e sindikatonan por drenta e nan duna nan informashon. Ta asina ku nos lo bai aserká e otro sindikatonan tambe pa nan tambe duna e parti di e e sektor ku nan ta den. Ya, m'a komprendé. Un di e reklamonan, kritikanan, ku nos mester ta transparente ta bisa ku tin diferente sindikato no ta biba nan statut. Dus ku loke nan statut ta preskribí pa anualmente duna nan relato di aktividat, nan relato finansiero. Anto esei tambe ta krea un sort di deskonfiansa den sindikato. Kon kon e situashon ta? Ta bèrdat? Ta ta falta di yudansa, falta di profeshonalismo ta pone ku e kos ta e no ta kana? Si ta asina anto, no? Sí. Bon, ya, den. Tin kaminda ta asina, en bèrdat. Sí, si ta asina, ta asina. Sí, ta asina. Anto bo tin ku sali bisa ku ta asina. Hopi bia e ta e parti di hende Pa hasi e trabou. pa hasi e trabou. Pasobra ku Trabou ta hopi, trahadónan ta tiki. Tur hende ke bai shelu, pero yu hende ke muri. Si, muri ta hasi doló pa. Si, pues einan bo mester di hende, pero bo mester di hendenan ku wesi lomba tambe. Bo mester di hende pa bin pronk den direktiva, bo mester di hende pa bin pronk den komishon. Bo mester di hende ku ke traha. Si nan no tin e konosementu mes ku nan ta habrí pa nan por haña e konosementu, pa nan por bai e tayernan ku ta duna. Pa nan asina i nan por haña e konosementu pa nan por profilá den e sektor. Ke men einan tambe ta un punto ku mester drecha. Sí. Sí, sí, wak, esei tambe ta un kos ku nos ta bin hopi tempu ta mirando ta ku e trabounan ta hopi, hermano, e trabounan ta hopi, aparte di esei ta haya eigenlijk e idea di bira manera un, sali manera un federashon na Boneiru ku nos ta komo kapanan di sindikato ta bin huntu, bo tin e forsa finansiero ku ta mas fuerte, bo por hasi e trabou. Di sindicalismo en ora y manera debe ser tambe, den ki sentido pasobra awor cu mi ta haciendo mi trabou, laga nos bisa ocho ora pa dia cu ta mi oranan standaard di trabou, pero aparte di esey den mi tempo liber tambe tin cu atende cosnan di sindicato. Cu nos tin bida social, nos tin famia, nos tin tur eseynan ke men eigenlijk door di esey cu ta ta extra nos ta moviendo na aumento o si bo wak bon otro organisacionnan. Nan ta, nan tin un Na forsa. koe Bonhata? Bonhata tin un oficina ku su director. Sí, ke men nan tin hende nan ta traha sèk pa e kompania ke men e sindikatonan Hulanda, Kòrsou, nan tur nan ta traha pa e sindikato. Anto einan nan tin ora mi ta bisa hey, podise bo ta tin hende ta bisa bo hey, anto kòrda nos ta nos ta trahando vrijwillig hè. Boluntariamente. Boluntariamente, nan ta kita pasa. No, ami ta gana 77 cent pa ora. Bon, e ta mas abou ku minimo loon mi. Tiki mas abou. Tiki mas abou, si no, pero bayendo bek e parti, prome ku hende mun traha bo, hey, kiko mi ta haya? Kuantu mi ta haya? Anto mi ta bisa, no, esaki ta un trabou ku mester, bo mester yama pena da aumento, bo mester, mi hermano ta bisa, bo mester tin wesi lomba, no tin miedu di spreek hende aan òf sali padilanti pa nos derechonan. Anto si bo no tin e konosementu no ta nada pasobra mi tambe mester kuminsá un kamina. Mi ta kere nos tur den bida mester un kuminsá un kamina. Mi no por bisa no mi no por, mi tin ku puntra oke kon si mi por i si mi tin e interes ora un wil es un weg. Mi ku hermano a bisa na kuminsamentu di programa i den e sindikato mes tambe nos por yuda nos ta yuda e miembronan tambe pa bai arbeidsrecht Si mester hasi ambtenarenrecht, ke men bo tin e oportunidat di bo mes por krese asina ku Segun e otro siman mes AFW ta kuminsá ku un Si bo kurso di. ke, bo por krese. Anto un parti tambe hopi importante ta e reorganisashon. Pasobra kòrda bon, tin sindikatonan ku tin statut fetem diesnuebe, shete, kiko, seis, kiko, si. Awor si, di shete ocho e ta, nos ta reorganisando, si. Pues nos ta reorganisando pa asina nan bo tin un statut ku por ta di. di e tempu aki ku nos ta biba den i ku por bai muchu mas tempu. Sindika, sindikalismo tin futuro na Boneiru? Sigur ku si. E tei pa keda? E tei pa keda. Si, si. Nos tin ku wak pa nos nos train nos hende nan bon manera mester ta, wak pa nos hasi sufisiente propaganda tambe pa haya hende, pero atrobe nos ta sigui ku nos lucha, nos ta sigui e mishon ku nos tin, te kaminda ku nos por pa por pas'é over na Maybe otronan ta tambe. presidente oki. Si. Ta bin un presidente nobo? Na oktober, ku ta e luna ku semper nos tin nos elekshonnan, tin ku bin Bo ta papia di hende Simabo. nobo. Mi ta papia di Simabo. Bo ta papia di Usibo, tur Usibo. dos. Bo ta presidente tur dos, tur fala. Si. Simabo Tin ta ku bin, oktober. si, si. Si, Usibo ta ora ki ta Usibo, na. si, Usibo mi mester a baha kaba. Ke bo ta sinta, ke bo ta sinta einando? Juist, mi a keda, mi a wòrdu skohí pa dos, awor ku mi ta drentando mi di shete aña. Un por. Anto mester di hende nobo pa sinta. Si mabo tin hende nobo pa trese den? Si mabo tin un direktiva awor aki ku hendenan nobo. Pa trese den un siu, mi ta puntra. Si, si. Nos ta bai forma nan pa nan, pa nan bai. Pa nan bai, pasobra esei ta e kos, bo tin ku move pa otronan bai, anto pa abo bala atras, pa abo bira konsehero. I pa bo, no pa bo keda sinta años. No, mi, mi ta bin sostené bo nochi, ora mi baha, mi ta, mi tambe ta bira konsehero. Shona, un miyon di danki, mi sa ku bo sta trahando ku tur bo esfuerso, sigui ku e bon trabou, mi ta kere ku. Stof ora kos ta menos bon bini den boso direkshon, keda wak e kousa, keda di focus, semper ora bo yega na bo final, bo wak patras bo ta bisa e tabata bale la pena. Sigur sigur, sigur sigur, mi ta kere tambe hopi bia e union nos tin ku keda mantene, union ta hasi forsa, anto manera ku hermano ta bisa tin bo tin e parti ku bo ta bisa libertat, igualdat i fraternidat. Danki. Miami ta da team riba plan riba plan Prins Gregorio Urbano Wanga ku a wòrdu hinkisá den e famia noblesa di Afrika di famia Wanga pero lamentablemente e tin kompromiso nos ta trese si e ke pa yam'é bo Prins Urbano. Te mañana ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.